Күнтэн күлүөҕүҥ, ардахтан үөрүөҕүҥ, былыттаах халлааҥҥа махтана саныаҕыҥ. Үтүө сырданнан киэҥ нэлэмэн сахалыы сир олохтоохторо өссө биир күһүҥҥү үтүө-мааны күнүммүтүнэн бука барыгытын ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибин. Эһиги Саха национальнай көрдөрөр-иһитиннэрэр хампаанньа саамай эрдэ тахсар саҥа күн биэриитин көрөҕүт. Бу нэдиэлэ устата эһигини кытта бииргэ буолуом Алексей Лукин. Бүгүн балаҕан ыйын 23 күнэ өссө биир үлэ-үөрэх нэдиэлэтэ саҕаланна. Онон бука барыгытыгар ситиһиилээх күнү баҕарабын. Бүгүн де чуолаан бүгүн чуолаан туран оҕо аймах сөбүлүүр ыас күн ыас төрөөбүт күнэ жвачка төрөөбүт күнэ сеп саамай бастакы ыас биһиги эрабыт иннинэ өссө сэттис үйэлэргэ буллубут. Онтон бу күн 1848 сыллаахха Америка олохтооҕо Джон Кертис бэс сымалытыгар араас амтаннаах сыттаах парафины эбэн ыаһы оҥорон таһаарбыт. Онтон Сэбиэскэй Союзка өр кэм устата бу жвачка ыас суох этэ. Онон кэлин оҥоһуллар да булбутун да иһин тас көстүүтүнэн уонна үрүллүбэт да буолан тастан киирэр бу импортнай ыас ордук оҕо аймахха былдьаһык уонна улахан үөрүүтэ. Тоҕуһун сыллар саҕана ыас хаатын иһигэр баар суутун оскуола оҕолоро сөбүлээн мунньалларын, оонньуу оҥостоллоро бука бары өйдүүр буолуохтааххыт. Ото биһиги өбүгэлэрбит эмиэ ыастаахтар этэ. Кинилэр буллаана ыаһы дьэ бу хатыҥ туоһуттан оҥороллоро. Туос кэмигэр, туоһу кэмигэр хастаан, уматан, сүөгэйгэ арыга буһаран ыстыыллара. Ол да иһин буолуо, туос билигин эмтээх буолан, киис уос ыарыыта ол кэмҥэ аҕыйах этэ. Билигин даҕаны оттон бу умнулла барбыт үтүө үгэһи сөргүтэр уонна олоххо киллэрэр дьон бааллар биһигини үөрдэр эрэ. Онон билигин өссө төгүл халлаан туругун билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн бүгүн сарсыарда 6 чааска 0-3 кыраадыс сылаас, күнүһүн 3-5 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр 2-4, күнүһүн 5-9, соҕуруу улуустарга бу сарсыарда 2-1 кыраадыс тымныы этэ, күнүһүн 3 кыраадыс сылыйыаҕа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 6-1 кыраадыс тымныы, күнүһүн 7-6 кыраадыс сылаас, Өлүөнэ алын тардыытынан 0-2 кыраадыс сылаас этэ, күнүһүн 7 кыраадыска тиийэ сылыйыа. Арҕаа улуустарга бу сарсыарда 2 кыраадыс тымныы, 4 кыраадыс сылаас, күнүһүн 9 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Халыма Нигер улуустарыгар 3-4 кыраадыс тымныы этэ, күнүһүн 8-2 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Дьааҥыга бу сарсыарда 3-1 кыраадыс тымныы, күнүһүн 10 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Хотугулуу-арҕаа улуустарга 0-1 кыраадыс тымныы этэ, күнүһүн 3-7 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Дьокуускай куоракка бу сарсыарда 6 чааска салгын температурата 2 кыраадыс сылаас этэ. Салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан 2-7 күүһүрэр кэмигэр 7-12 миэтэрэ түргэннээх тыаллаах буолуо. Күн устата салгын температурата киин куоракка 5-7 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Дьэ, халлааммыт туруга итинник күһүммүт кыаҕын ыллар ылан иһэр, оттон сотору кэминэн оттон кыһыммытыгар үктэниэхпит турдаҕа. Биһиги аһаҕас эфиргэ үлэлиибит, эһиэхэ анаан WhatsApp нүөмэрбитин хатылыыбыт 8 914 279 22 62 нүөмэргэ эһиги бу үтүө күҥҥэ истиҥ илдьиттэргитин уонна тэттик сонуннаргытын суруйан ыытыҥ. Быыс-арыт эрэ булларбыт эрэ биһиги ааҕан иһитиннэриэхпит. Билигин республика сүрүн сонуннарын болҕойуохха. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө сырдынан. Ил Дархан Усуйаана улууһун Дьүкээгир нэһилиэгиттэн сылдьар табаһыттары кытта көрүстэ. Санатахха бу ый 11 күнүгэр ФСБ пограничниктарын улууспата табаһыттар базаларга тиийэн докумуону суох дьону тиксиигэ бөртөлүөтүнэн илдьибитэ. Дьүкээгиргэ диэри суол-иис суох буолан табаһыттар дойдуларыгар бараары Дьокуускайга бэйэлэрин хаччыларынан көтөн кэлбиттэрэ. Маныаха үс киһиэхэ 200-тэн тахса тыһыынча солкуобай наада. Табайааны үлэлиир тэрилтэлэрэ үс киһи айанын төлөбүрүн хамнас суотугар ыыппыт, ону республика салалтата толуйуохтаах. Ил Дархан Арктика дьыалаларын министерствотыгар хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар боломуочунайдарыгар пограничниктары кытары тыл-тылга киирсэргэ сорудахтаата. Москваҕа буолбут үөрэх эйгэтин үлэһиттэрин семинар мунньаҕар 29 регионтан 80-тан тахса делегат кытынна. Манна биир сүрүн дакылаады Дьоҕурдаах оҕо бырайыагы олоххо киллэрии туһунан республикатааҕы үөрэх министрэ Владимир Егоров иһитиннэрдэ. 2015 сылтан үлэлиир бырайыак оҕолор, төрөппүттэр, специалистар сэҥээриилэрин ылан дойдуга биир бастыҥынан биллэр. Күн бүгүн манна 107 оскуола иннинээҕи тэрилтэ уонна 14 оскуола кыттыһар. Бу сүрүн соруга хас биирдии оҕо дьоҕурун арыйан салгыы сайыннарыы буолар. Онуоха Саха сирэ оскуола иннинээҕи үөрэҕи тэтимнээхтик сайыннарар регионунан сыаналанар. Бу конкурска хайдах практикалар, хайдах система управления хайдыаҕын сөбүй, хайда үлэлиэҕин сөбүй, ханнык практикалар үчүгэй буолуохтарын сөбүй диэн кэпсииллэр. Ол иһигэр буоллаҕына Российскай Федерацияттан үс субъект хаха эрэ бу үөрэҕэрии өттүттэн одаренный ребенок диэн практика таһаамы үчүгэй Россия үрдүнэн конкурска кыайан бүгүн кэпсээтибит. Бу үөр образование өттүтүгэр маннык практикалары кэпсиэххэ бу кини хайда үлэлиир эбити, хайдах маны тиражируйдуохха сэби, хайдах айыннарыахха хэби, бүтүн Россия үрдүнэн Министерство просвещения хайда маны бисиһиннэрэн араас субъектарга тарҕатыахха сэбин кэпсээтибит. Үөһээ Бүлүү улууһун Үөдүгэй нэһилиэгэр уонна Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтигэр 2015 сылтан саҕалаан иһинээҕи суоллары асфалынан бүрүйүү үлэтэ тиһигин быспакка ыытыллар. Ол курдук аҥардас бу сылга Тайга, Байкалов, Герой Васильев, бэтэрээннэр Озернай уонна Интернациональнай уулуссаларга уопсайа 3 километр 800 метр уһуннаах асфальт олохтоох тэрилтэ күүһүнэн уурулунна. Онон Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтин суоллара биэһэн бырыһыан асфалынан бүрүлүннүлэр. Бу күннэргэ улуус уонна селение салалталара олохтоохтор итиэннэ суол оҥорооччулар кыттыылаах саҥа бүрүөһүннээх интернациональнай уулуссаны үөрүүлээх быһыыга арыйар тэрээһин буолла. Бардахолбаан бөһүөлэккэ Үөһээ Бүлүү иһигэр уонна Үөдүгэй нэһилиэгэр Бардахолбаан 14 километр суол оҥоһулунна, ремоннанна. Инникитин даҕаны биһиги Үөһээ Бүлүүнү, Үөдүгэйи суолларын оҥорон бараммыт инникитин чугастааҥҥы бөһүөлэктэргэ диэри суол оҥоһуутун уонна ол дэриэбинэлэр, ол нэһилиэктэр истэригэр суол оҥоһуутун былаанныыбыт. Онно биһиги тэрилтэбитигэр барыта олохтоох уолаттар үлэлииллэр, олохтоох техника. Дьокуускай Эйэ холууба аан дойдутааҕы акцияны аан бастаан өйөөтө. Кыайыы, эйэ, үтүө санаа бэлиэтин быһыытынан үрүҥ шаарга 300 кумааҕы холуубу иилэн устудьуоннар, волонтердар уонна оскуола оҕолоро көтүттүлэр. Акция сыллата бэлиэтэнэр, норуоттар икки ардыларынааҕы эйэ күнүгэр анаан ыытыллар. Маҕан өҥнөөх шариктары уонна кинилэргэ ол быатыгар маҕан холууптары кырыйаммыт сыһыардыбыт. Бу буолааны холууп ил эйэ символа болар буолаа Онтон маҕан шарик буолааны туох ыраас халлаан уонна уопсайынан эмиэ дьол, соргу диэн символ болар маҕан өҥ диэн. Бүгүн булана шариктарбытын биһиги халлааҥҥа ыытан кэбиспэппит. Экологиябытын харыстыыр туһаттан уонна бу акцияны өйөөммүт шарик холууптаах шариктарбытын үөһэ халлааҥҥа уунан бараммыт далбаатыахпыт. Оннуттан салҕыы маннык тэрээһиннэр буола туралларын өйүүбүт. Оннуттан барыгытын бу акцияҕа ыҥырабыт, эһиил эмиэ оҥоруохпут. Бу чаастааҕы сахалыы сонуммут итинник үүммүт үлэ үөрэх нэдиэлэтэ ситиһиилээх буоллун. Көрсүөххэ диэри. Биир дэлээхтэрбитигэр махтанабыт бу курдук Саха сирэ информационнай биэрии таһаарыыларын күннэтэ көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Ото күндү доҕоттор, бу үтүө сарсыарда биһиги эмиэ сонуннаахпыт. Ол курдук дьэ биһиги биир дойдулаахпыт Марфа Троева балаҕан ыйын 21 күнүгэр Норвегия киин куоратыгар Ослоҕа ыытыллыбыт норуоттар икки ардыларынааҕы турнирга классическай марафоҥҥа сүүрэн дэ кыайыы өрөгөйүн биллэ. Онон дьэ бу түһастарда биһиги биир дойдулаахтара Марфаны ис сүрэхпититтэн бу кыайыытынан эҕэрдэлиибит. Уонна инникитин даҕаны үрдүк чыпчааллары дабайаҥҥын биһигини биир дойдулаахтаргын үөрдэ көтүтэ тур диэн баҕа санаабытын тиэрдэбит. Оттон биһи биэриибит салҕанан барар Саха сиригэр элбэх оҕолоох дьиэ кэргэн аатын сүгүү болдьоҕо быйылгыттан уһаабыта. Өскөтүн оҕо 23 сааһыгар диэри күнүскү үөрэххэ үөрэнэр эбэтэр армия сулууспалыы сылдьар буоллаҕына, элбэх оҕолоох ийэлэргэ дастабырыанньа бэриллэр. Маны ыларга дьэ туох ханнык докумуоннар ирдэниллэрий уонна бу манан туох чэпчэтиигэ туһаныахха сөбүй? Бу туһунан биһи корреспондеммыт Софья Наумова устубут сюжетыттан билсиэххэ. Үстэн элбэх оҕолоох дьиэ кэргэни туоһулуур дастабырыанньа ийэҕэ туттарыллар. Сайаапканы элбэх өҥөнү оҥорор кииҥҥэ, олохтоох нэһилиэнньэ социальнай управлениетыгар эбэтэр государственнай өҥөнү оҥорор порталга киирэн биэриэххэ сөп. Онуоха төрөппүттэн маннык докумуоннар ирдэниллэллэр. Бэйэн мама паспора, оҕолор свидетельстволара уонна устудьуон эбэтэр армия сулууспалыы оҕо баар буоллаҕына ол справката буолар. Уонна үс төтүөт размердаах хаартыска. Вот, ону туттараллар биэхэ соцзащитаҕа эбэтэр МФЦ-га. Оттон элбэх оҕолоох аҕаҕа справка бэриллэр. Туоһу кинискэлээх төрөппүттэр араас чэпчэтиилээх өҥөнөн туһаныахтарын сөп. Ыраах олорор дьон айаннарын ороскуотун аҥарын государство уйунара улахан көмө буолла. Бу удостоверениеннан дьиэ кэргэн ити билигин дьэ субсидированный билиэккэ туһаналлар. Субсидированный билиэт ылалларыгар удостоверениеларын көрдөрүөхтээхтэр. Уонна ити маҕаһыыннарга, спортивнай ити объекттарга барытыгар скидкалаах. Субсидированный билет холобура хаһан баатыланар диэмискэ баа акцияларын. Ол онно туһаналлар. Холобура маама да туһаныан сөп, папа да туһаныан сөп. Ити эбэһээт бары бииргэ көттөхтөрүнэ иннин буолбатах. Тус-туспа да көтөр буоллахтарына бу туох бастар кинилэргэ удостоверение эбэтэр справка папаҕа. Олоххо араас буолар оҕолорун соҕотоҕун иитэр аҕаҕа маннык бигэргэтии дастабырыанньа бэриллэр дуо? Онуоха специалист маннык хоруйдуур. Аҕаҕа билиҥҥи сокуоммутунан аҕаҕа соҕотох аҕа буоллаҕына бэриллэр. Ол оннутугар, холобура, маама удостоверение ылбыт буоллаҕына, аҕаҕа биһи справка биэрэбит, эмиэ статус многодетной семьи диэн ааттаах справканы. Кини ол справкатынан эмиэ удостоверение курдук туһанар, Ол же субсидированный билиэккэ барсар, атын льготаларга эмиэ бастар. Элбэх оҕолоох дьиэ кэргэни өйүүр сокуон биһиги республикабытыгар күүскэ үлэлиир. Онон бигэ туруктаах, кэнчээри ыччаттаах саха ыала үксүү турдун. Софья Наумова, Илья Жараев, Саҥа күн. Күндү көрөөччүлэр, биһи компаниябыт саҥа сезоҥҥа диэ үгүс элбэх бырайыактары, биэриилэри бэлэмнии сылдьар. Ол курдук дьон-сэргэ сэҥээритин ылбыт ферма кыргыттара Биэриибит дьэ быйыл үһүс сезонунан саҕаланар. Өскөтүн эһиги өйдүүр буоллаххытына басыы сезоҥҥа сэттэ ыанньыксыт кыргыттар кыттыбыттара, онтон пааралар кыттыбыттара. Онтон дьэ быйыл команданан күрэхтэһии ыытыллар. Быйылгы сезоммут аата Абааһы балаҕана диэн. Сэттэ күн. Абааһы балаҕана. Реалити-шоу. 12 саха ыччата айылҕаҕа тургутууларын алтынньы ыйга көтүппэккэ көр. Построение напротив своих мест расположения. Время пошло. Дьэ курдук күндү көрөөччүлэр алтынньы сэттис күнүттэн абааһы балаҕана биэриини көтүппэккэ көрүҥ диэн ыҥырабыт. Эһитин дьиттэр киирэллэр күндү балтыбытын Чурапчы улууһугар быраастыы сылдьар Сардаана Николаевнаны төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит Кыһыл Үрүйэттэн Барашковтар. Бу курдук илдьитэргитин ыытыҥ, билигин кылгас тохтобулга барабыт. Өссө түгөл үүммүт үтүө сарсыарданан биһиги эрэллээх көрөөччүлэрбит эһиги сарсыардааҥҥы саҥа күн биэриини көрөҕүт. Бүгүн өссө биир үлэ үөрэх нэдиэлэтин саҕалыыр бэнидиэнньик күнэ үүннэ. Биһи биэриибит салҕанан барар, ол курдук хас биирдии дьиэ кэргэҥҥэ бэҕэтигэр баар буолуохтаах саһарбыт хаартыскалар, оннуттан кэрэ түгэннэри үйэтитэр биһиги архыып кассеталарбыт. Былыргы ВХС кассеталар игин үгүс ыалгаттан баар булуктаахтар билигин буллаана ити кассеталар көрдөрөр аппаратура техника эмиэ суох. Онон дьэ билигин бу архыыбы хайдах үйэтитиэххэ сөбүй? Бу туһунан кэлэр сюжекка билсиэххэ. Олохпут балысханнык сайдан саҥаттан саҥа техника бэйэ-бэйэтин солбуйсан иһэр. Холобура, урукку кассета пленканы билигин үгүс киһи кыайан көрбөт. Онуоха бу кыһалҕаны быһаарарга архыыбы сыыппараҕа көһөрүү олох ирдэбилэ буолла. Бу сайыҥҥыттан республикаҕа архыып ыччат киинэ Саха сирин цифровой историята диэн общественнай электроннай архыыбы тэрийэр туһунан гран ылан олоххо киллэрэн эрэр. Биһиги биһиги республика үрдүнэн 2000 киһиэхэ фотопленкаларын уонна видеокассеталарын босхо безвозмездно оцифровкалыахтаахпыт. Ити проекпыт проекпытынан биһиэхэ балаҕан ыйыттан дьоннор кэлэн бэйэлэрин фотопленкаларын, видеокассеталарын оцифровкаҕа туттараллар. Ол туттарыллыбыт материалларга уникальный ханна дааны таххыбатах хаартыскалар бааллар диэххэ сөптүү. Холобура, олимпийскай чемпионнарбыт, онтон социальнай, общественный деятеллэрбит, наука деятеллэрэ, культура деятеллэрэ игин холобура кинилэр повседневный олохторуттан все ханна да таххыбатах хаартыскалар бааллар. Олохторун түгэннэрэ диэххэ сөп буолуо дии. Биһи проекпыт сайтта ахсынньыга үлэлиэхтээх. Ол сайтка ити хомуйбут материалларбытын биһиги киэн эйгэҕэ таһаарыахтаахпыт. Бу курдук киин үлэһиттэрэ урукку кэм олоҕун-дьаһаҕын, олорон ааспыт дьон үтүө мөссүөннэрин үйэтитэр инниттэн сыпыраҕа көһөрөр өҥөнү нэһилиэнньэҕэ босхо оҥороллор. Үгүс матырыйаалы кытта үлэлиир, алдьаммыты кээһиммити абырахтыыр, чөлүгэр түһэрэр техника тигинэччи үлэлии турар. Фотопленкалары сканердыр сканер Nikon 5000 ED диэн ааттаах. Бу сканер архивнай стандартка түбэһэр. То эттэххэ бу манна матрицатын разрешениета, онтон туохтара сканирующее устройствотын иһидэ щадящий соус буолар. Ол иһин бу манан дьон фотодокуменнарын, то есть фотопленкаларын уонна слайдтарын спокойно без ущерба качеству сканердыахха Бу курдук республикатааҕы общественнай электроннай архыыбы тэрийэргэ үгүс өрүттээх үлэ ыытыллар, араас хабааннаах былааннар бааллар. Республикатааҕы национальнай архивы кытта уонна фонд аудиовизуального населения народов Республики Саха-Якутия кытта биһиги билигин трехсторонний договор бэлэмниирдэбит. То эттэххэ биһиги үлэбит түмүгэ кэлин фонд хранения описывайданан, аннотацияланан барыта Национальный архивка уонна фонд аудиовизуального наследия туттарыллыаҕа. Онон билигин араас технология сайда турар кэмигэр эдэр ыччат бу үлэҕэ утумнаахтык ылыстаҕына, Саха сирин баай историята өссө хаҥыа, үйэлэргэ хаалыа. Чахчы даҕаны оттон хас биирдиибит бу электроннай архыыбы тэрийэргэ бэйэбит кылааппытын киллэриэх тустаахпыт. Эһигитин илдьиттэр киирэллэр Болтоҥо нэһилиэгигэр олорор күндү дьүөгэбитин Валяны ис сүрэхпититтэн төрөөбүт күнүнэн эҕэрдэлиибит. Баҕарабыт кытаанах доруобуйаны, дьолу-соргуну, эҕэрдэни кытта дьүөгэҥ Настя ыытар. Сөп, өссө биир эҕэрдэни ааҕан кэбиһиэм. Дорооболоруҥ, доҕорбутун Сунтаар Бордоҥор олорор Амуков Славаны биэһэн биэс сааһын томточчу туолбутунан итии-истиҥ эҕэрдэ, дьоллоох уһун олоҕу Сунтаартан Сааска уонна Баанньа эҕэрдэлииллэр. Бу курдук илдьиттэргитин ыытыҥ 8914 279 22 62 нүмергэ. Оту биэриибит салҕанан барар. Бүгүн биһиэхэ ыалдьыттыы кэллэ дьиэ кэргэн уонна ыччат социально-психологическай өттүнэн өйүүр киин педагог-психолога Матрена Сыроватская үтүө сарсыарданнан. Күндү доҕоттор, дьэ бүгүн биһиги адаптация туһунан кэпсэтиэхпит. Онон дьэ Матрена кэпсээр, дьэ бу адаптация диэн тугуй? Уларыйыы буолар. Адаптация киһиэхэ син бир үйэтигэр көрсөр, ну баар буолар. Тоҕо диэтэххинэ, биһи дьон быһыытынан адаптацияны үчүгэй өттүнэн көрө сатыахтаахпыт. Тоҕо диэтэххинэ, киһи адаптацияны ааһарыгар бэйэтигэр саҥа качество иҥэринэр. Бастан турар уже оҕоттон саҕалаан да уже улахан киһиэхэ кытта көрсөллөр. Тоҕо диэтэххэ киһиэхэ наар элбэх саҥа туоҕар уларыйыы буолар. Кадьыта оҕолор бу аҥардас уһуйааҥҥа да баралларыгар бастакы адаптациялар онно көссөлөр. Да, көһөп, саамай өһөп. Оттон тоҕо оҕо уже төрүөҕүттэн адаптация буолар буоллаа дии. Олоххо киһи олоххо киириитэ диye киһини кытта билсиһиитэ уже киһини кытта хаҥа киһини кытта кэпсэтиитэ уже ити адаптация буолар. Онтон билигин бу улахан бу күһүн особенно бу проблема адаптация били оҕо оскуоланы бүтэрэн хаҥа эргэ бар. Хаҥа куоракка, саҥа дьону кытта кэпсэтии, онно дьэ көстөр ким хайдах воспитаниелааҕа да, ким хайдах быһыылааҕын да, ким онно атын киһи аһыллар диэххэ сөп. Кыдьы оттон бу устудьуоннарга сүрдээх долгутуулаах Да, долгутуулаах, да. Тоҕо диэтэххинэ буллаҕым били төрөппүттэр үчүгэйдик үлэлэспэттэр бөттүттэн да билбэттэр да буоллаҕа дьэ хайдах буоларын да Мин төрөппүт быһыытынан, например, оҕону үчүгэй эрэ өттүн көрдөрө сатыахтаахпын, но иһин бир этиэхтээхпин куһаҕанын. Оттон буолуон сөп диэбит курдук предупреждение курдук баар буолуох тоҕо диэтэх оҕо бэлэм буолар буоллаҕа дии. Оҕо оннук билбэххэ бардаҕына, например, быраҕан кэлэр үөрэҕин. Ото кырдьык билиҥҥи үйэҕэ кистэл буолбатах, оҕолор олох бэлэмҥэ үөрэнэн хаалбыттар. Да, бэлэмҥэ. То бэлэмҥэ информационный диэххэ буоллаҕа дии. Информационный Оны оҕон буола били компьютер өттө буоллаҕа дии. Үйэбит оннук буолар буолла хайдах так суох гыммаппыт. Наһын бир төрөппүт өттө исини ити кэмҥэ буоллаҕына туох таптыырын эрэниэхтээх куһаҕан буоллаҕына били оҕо мааматыгар обращайся гынан этиниэх билиэхтээх оннугу. Эти үөрэниэхтээх. Эти үөрэниэхтээх. Эппитэ ону үөрэппэтэх да буоллахпытына оҕо бараары сыртаҕын иһин бир оннук ийэ бэйэтэ оннук этинэн үөрэтиэхтээх. Куһаҕан буоллаҕа миэхэ баһаалыста этин этээр, куттанымаар диэбит курдук. Кыдьотон билигин ол студенттар бастакы дьэ бу дьиэлэриттэн уоттартан тэлэһийэн бу көҥүл олоххо кэлэр буоллахтара. Дьэ ол дьоннортон кистэл булбатах дьэ куһаҕан дьаллыккалар аллара эмиэ кыдьык үксүүр. Да, билиҥҥи туохха бааллар хомолтолооҕун иһин туох ото ол туох дьайар буоллаа диэххэ сөп. Хайдах оҕону кытта кэпсэтэриттэн да, оҕо тем более иччэ сааһыгар было живое общение надо булла. Айылҕаттан оннук кэм буола турар кинилэргэ. Ол иһин оннугу көрдөһө сатааннар ити компьютерга эмиэ түһэн хаалаллар эбэтэр буоллаҕына куһаҕан оннук куһаҕан ньыма ханаалаах дьоҥҥо түбэһиэхтэрин сөп диэххэ. Ону киһи оҕотун хайдах харыстыан сөбүй туох сүбэни биэриэххэ сөп Бастан туран буоллаҕына туох үөрэҕин өттүттэн оҕоҕо терпение наада. Терпение, самостоятельность, туох уонна конечно туох эмитэ куһаҕан туох буолар родитель хайа оҕотун били чувствуйдуохтаах диэбит курдук да то есть контрол не прям күн аайы буолбатах но күҥҥэ биирдэ хотя бы оҕоҥ куолаһынан билэн кимниин ханна барарын чувствуйдуохтаах буола ийэ быһыытынан например чугас киһи быһыытынан оннук баар буолуохтаах. Ото үгүс оҕо билигин кыайан төрөппүтүгэр арыллыбат ээ. Кыбыстар да түгэннэрэ баар буолуо, мөҕүллүөм да диирэ буолуо. Да, оннуктар бааллар. Мантан эмиэ төрөппүттэн тутулуктаах тутулуктаах буоллаа дии, потому что төрүт баҕа төрөппүт бэйэтэ баҕар оннук эмиэ буолуон кини эмиэ бэйэтэ кыайан аһылларын сөбүлээбэтэ буолуо, киниэхэ эмиэ инник көҥүллэммэтэҕэ буолуо. Поэтому вынужденно төрөппүт хайаан да инник аһыллар буолуохтаах. Потому что оҕон атын сиргэ барар, атын дьоҥҥо барар, атын менталитеттаах дьоҥҥо барар буоллаҕа дии. Ото ити бээтин интириэстээх дьоннорун кини була үөрэнэригэр эмиэ туох эрэ хүбэм бар да тиллэ куура. Онто ити үөрэнэр сиргэ була бардахына туох дииллэр туох маннык группан бииргэ сылдьар онтон бииргэ үөрэнэр группаларын кытта сылдьыаххын наада. Бастан турарда иккис буоллаҕын туох эрэ манна активный лидерский позициялаах дьоннору кытта манна общественный туохта организациялар бааллар дии үөрэнэр сирдэригэр оннукка эн кыттыһан төһө да сөбүлээбэтин иһин но оннук гыннаххына манна именно эбэтэр буоллаҕын именно единый маннык туох хобби курдук увлечение курдук дьон интэриэстээх дьоннору кытта артаххына да онно уже туум общением баар буолар буолла. Отон холобура бу уйулҕа үөрэхтээх буоларын быһыытынан бу хаҥа үөрэнэ кэлбит устудьуон үлэни кытта дьүөрэлиэн сөп да? Үлэни кытта? Үөрэҕин. Үөрэҕин. Ото киһиттэн эмэ тутулуктаах буолар. Ким эрэ түргэнник ылынар да, ким эрэ бытааннык ылынар. Тоҕо диэтэххинэ адаптация, ну, где-то минимум полгода аар. Ага, максимум год буолуон сөп, даже киһил буолуон сөп. Манна ол киһиттэн эмэ тутулуктаах. Кимиэхэ эрэ, ким эрэ бытааннык ылынар, ким эрэ түргэнник ылынар, ол киһи үлэлиэн сөп буоллаҕа дии. Если сөп, мин кыайыахпын сөп диэтэҕинэ. Аны билигин оттон үөрэхтэрин бүтэрэн баран дьэ улахан киһи буолан дипломнанан баран үлэҕэ киирэллэр. Да. Онно эмиэ адаптация. Онно эмиэ адаптация. Улахан киһи адаптацията бу көрдөхпүнэ буоллаҕына үс сыл диэххэ сөп. Биир организация үс сыл буолуон сөп. Эмиэ киһиттэн, эмиэ туох коллективыттан хайдаҕыттан, төһө сплоченный коллективта, төһө маннык совместный туох эрэ хоббилаан буоллахтарына онно киһи түргэнник ылынар. Киһи кыдьык тулааппытын кэннэ майгыта оҥоһуллан хаалар буолла. Да, Ол да. майгыгынан хайда эрэ оннук Ол ыар ыараан иһэр диэбит курдук ыараха киһи ыарахатар. Донно манна эми туох буоллаа дии живое общение буоллаа дии төһө коллектив совместный туоҕар оҥороллоро от этого тоже зависит буоллаа дии. Ото холоро хаҥа коллективка киирэн баран лидерское качествоны көрдөрөр тута надо ду надо того. Онтон желательно нет дииллэр. Тоҕо диэтэххинэ буоллаҕына атын дьону сөбүлээп буоллахтара дии. Раз мин кэллим да маны баһтыыбын диэтэхпинэ эмиэ дьонуҥ уже эйигин киллэримиэхтэрин сөп. Киһиргэ сэбитиин диэхтэрин. Оннук да диэхтэрин сөп. Онон оччо ыарахаттардаах буолар. Төһө да билбитин иһин, төһө даҕаны опыттаах иһин киһи кырдык манна бэйэтин наһаа яат позиция туруорбаххары коллективка киирэн барыйчы дьэ. Это уже психологический подход болар була. Ото хорохтор киирэн баранна төттөрүт олох хаҥарбат курдук бүгэн баран бэйэ-бэйэлэрэ дьоннор эмиэ баардылар. Ото си туох була. Такой, такая личность дииллэр. Оннук личность буолла. Баҕар ол киһин неформальный лидер был. Потому что формальный лидердер баалар, оны неформальный лидердер. То есть формальный буола бары көстөр. Бу киһи көрөр да лидера. Ото неформальный среди били своих там бииргэ олорор киһитигэр бэйэрин группаларын иһигэр. Бэйэлэрин истэригэр. Истэригэр, аха, оннук проявляет. Мария бу сырдыканы биһиэхэ ыалдьыттаабыккар туһалаах иһитиннэрииҥ иһин махтанабыт. Чахчы даҕаны хас биирдии киһиттэн бэйэбититтэн тутулуктаах хайа эйгэҕэ бэйэбитин хайдах көрдөрөрбүт. Күндү көрөөччүлэр, итини этэн туран билигин биһиги биир кылгас тохтобулга барыахпыт. Ол кэннитэ бэрт интэриэһинэй сюжеттар, ыалдьыттар баар буолуохтара. Саҥа сарсыарданы көрсөртөн сахалыы сэмэйдик үөрүөҕүҥ, үтүө сарсыарданнан күндү көрөөччүлэр. Бүгүн балаҕан ыйын 23 күнэ, нэдиэлэ күнэ бэнидиэнньик. Эһигиттэн илдьит киирэр. Кыра сиэммитин Алинаны алта сааһын туолбутунан эҕэрдэлиибит. Доруобай дьоллоох оҕо сааһы баҕарабыт, эҕэрдэни кытта эбээтэ уонна эһээтэ диэн ыыталлар. Бу курдук илдьиттэргитин сонуннаргытын кэтэһэбин 8 914 279 22 62 нүмергэ. Ото күн бэҕэһээ күһүҥҥү күннээх түүн тэҥнэһиитэ этэ. Ол курдук оччотугар саҥа дьылга дылы баара-суоҕа 99 эрэ күн хаалла. Онон бука барыгытын кэлэн иһэр саҥа дьылынан эҕэрдэлээтэҕим буоллун. Итини этэн туран билигин халлаан туругун билсиэххэ. Саха сирэ информационнай биэриини көрөҕүт студияҕа Оксана Устинова үлэлиибин үтүө сарсыарданан. Ил Дархан Усуйаана улууһун Дьүкээгир нэһилиэгиттэн сылдьар табаһыттары кытта көрүстэ. Санатахха бу ый 11 күнүгэр ФСБ пограничниктарын улууспата табаһыттар базаларга тиийэн докумуону суох дьону тиксиигэ бөртөлүөтүнэн илдьибитэ. Дьүкээгиргэ диэри суол-иис суох буолан табаһыттар дойдуларыгар бараары Дьокуускайга бэйэлэрин хаччыларынан көтөн кэлбиттэрэ. Маныаха үс киһиэхэ 200-тэн тахса тыһыынча солкуобай наада. Табайааны үлэлиир тэрилтэлэрэ үс киһи айанын төлөбүрүн хамнас суотугар ыыппыт, ону республика салалтата толуйуохтаах. Ил Дархан Арктика дьыалаларын министерствотыгар хотугу аҕыйах ахсааннаах норуоттар боломуочунайдарыгар пограничниктары кытары тыл-тылга киирсэргэ сорудахтаата. Москваҕа буолбут үөрэх эйгэтин үлэһиттэрин семинар мунньаҕар 29 регионтан 80-тан тахса делегат кытынна. Манна биир сүрүн дакылаады Дьоҕурдаах оҕо бырайыагы олоххо киллэрии туһунан республикатааҕы үөрэх министрэ Владимир Егоров иһитиннэрдэ. 2015 сылтан үлэлиир бырайыак оҕолор, төрөппүттэр, специалистар сэҥээриилэрин ылан дойдуга биир бастыҥынан биллэр. Күн бүгүн манна 107 оскуола иннинээҕи тэрилтэ уонна 14 оскуола кыттыһар. Бу сүрүн соруга хас биирдии оҕо дьоҕурун арыйан салгыы сайыннарыы буолар. Онуоха Саха сирэ оскуола иннинээҕи үөрэҕи тэтимнээхтик сайыннарар регионунан сыаналанар. Бу конкурска хайдах практикалар, хайдах система управления хайдыаҕын сөбүй, хайда үлэлиэҕин сөбүй, ханнык практикалар үчүгэй буолуохтарын сөбүй диэн кэпсииллэр. Ол иһигэр буоллаҕына Российскай Федерацияттан үс субъект хаха эрэ бу үөрэҕэрии өттүттэн одаренный ребенок диэн практиката хаамыы үчүгэй Россия өттүнэн конкурска кыайан бүгүн кэпсээтибит. Бу үөр образование өттүтүгэр маннык практикалары кэпсиэххэ бу кини хайда үлэлиир эбити, хайдах маны тиражируйдуохха сэби, хайдах айыннарыахха хэби, бүтүн Россия өттүнэн Министерство просвещения хайда маны билсиһиннэрэн араас субъектарга тарҕатыахха сэбин кэпсээтибит. Үөһээ Бүлүү улууһун Үөдүгэй нэһилиэгэр уонна Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтигэр 2015 сылтан саҕалаан иһинээҕи суоллары асфалынан бүрүйүү үлэтэ тиһигин быспакка ыытыллар. Ол курдук аҥардас бу сылга Тайга, Байкалов, Герой Васильев, бэтэрээннэр Озернай уонна Интернациональнай уулуссаларга уопсайа 3 километр 800 метр уһуннаах асфальт олохтоох тэрилтэ күүһүнэн уурулунна. Онон Үөһээ Бүлүү сэлиэнньэтин суоллара биэһэн бырыһыан асфалынан бүрүлүннүлэр. Бу күннэргэ улуус уонна селение салалталара олохтоохтор итиэннэ суол оҥорооччулар кыттыылаах саҥа бүрүөһүннээх интернациональнай уулуссаны үөрүүлээх быһыыга арыйар тэрээһин буолла. Бардахов баан бөһүөлэккэ Үөһээ Бүлүү иһигэр уонна Үөдүгэй нэһилиэгэр. барда холбоон 14 километр суол оҥоһулунна, ремоннанна. Инникитин даҕаны биһиги Үөһээ Бүлүүнү, Үөдүгэйи суолларын оҥорон бараммыт инникитин чугастааҥҥы бөһүөлэктэргэ диэри суол оҥоһуутун уонна ол дэриэбинэлэр, ол нэһилиэктэр истэригэр суол оҥоһуутун былаанныыбыт. Онно биһиги тэрилтэбитигэр барыта олохтоох уолаттар үлэлииллэр, олохтоох техника. Дьокуускай Эйэ холууба аан дойдутааҕы акцияны аан бастаан өйөөтө. Кыайыы, эйэ, үтүө санаа бэлиэтин быһыытынан үрүҥ шаарга 300 кумааҕы холуубу иилэн устудьуоннар, волонтердар уонна оскуола оҕолоро көтүттүлэр. Акция сыллата бэлиэтэнэр, норуоттар икки ардыларынааҕы эйэ күнүгэр анаан ыытыллар. Маҕан өҥнөөх шариктары уонна кинилэргэ ол быатыгар маҕан холууптары кырыйаммыт сыһыардыбыт. Бу буолааны холууп ил эйэ символа болар буолаа Онтон маҕан шарик буолааны туох ыраас халлаан уонна уопсайынан эмиэ дьол, соргу диэн символ болар маҕан өҥ диэн. Бүгүн булана шариктарбытын биһиги халлааҥҥа ыытан кэбиспэппит. Экологиябытын харыстыыр туһаттан уонна бу акцияны өйөөммүт шарик холууптаах шариктарбытын үөһэ халлааҥҥа уунан бараммыт далбаатыахпыт. Оннуттан салҕыы маннык тэрээһиннэр буола туралларын өйүүбүт. Оннуттан барыгытын бу акцияҕа ыҥырабыт, эһиил эмиэ оҥоруохпут. Бу чаастааҕы сахалыы сонуммут итинник үүммүт үлэ үөрэх нэдиэлэтэ ситиһиилээх буоллун. Көрсүөххэ диэри. Биир идэлээхтэрбитигэр махтанабыт, сонуҥҥут өрүү үтүө эрэ буоллун. Эһигитэн дьиттэр киирэллэр, ол курдук күндү оҕобун харысхалы биир сааһын туолбутунан эҕэрдэлиибин. Доруобай, туһалаах киһи буола улаат. Эҕэрдэни кытта Өймөкөөн Томторуттан ийэҥ, эдьиийиҥ Руслана уонна Айта эҕэрдэлииллэр. Сээп күндү сиэммин Амма улууһун Эмис нэһилиэгин Күндү Курастыырап аатынан орто оскуола тохсус кылааһын бастыҥ үөрэнээччитин Игорь Захаровы 15 сааскын туолбуккунан истиҥник эҕэрдэлиибит. Эҕэрдэни кытта Кэбээйи Тыайатыттан эбээҥ, Эмистэн эбээҥ, эһээҥ уонна бары аймахтарыҥ ыыталлар. Бу курдук илдьиттэргитин ыытыҥ, ото биһи биэриибит салҕанан барар. Быйылгы Сергей Зверев Кыл уола аатынан үҥкүү театра быйылгы сезону кыайыы өрөгөйдөөх көрсөр. Бу туһунан дьэ бүгүн биһиги ыалдьытата ыҥырдыбыт. Үҥкүү театрын хомусчута, ырыаһыта Василина Шарина уонна театр үҥкүүһүтэ Семен Кузьмин үтүө харсырданнан. Үтүө харсырдан. Дьэ бу Кытайга хотуртааҕыта ыытыллыбыт улахан күрэххэ эһиги баран дьэ кыайыы өрөгөйдөөх кэллигит, онон бу улахан ситиһиигитинэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Уонна дьэ биһи көрөөччүлэрбитигэр үллэстиҥ эрэ дьэ бу туох күрэҕэй? Бу күрэх буоллаҕына бастатан туран внутренняя Монголия буолбута Кук-Кото диэн куоракка. Онно аан бастаан биһиги отборочный этап ыыппыппыт видео устан. Онтон биһигини ыҥырбыттара бу международный улахан монгольскай үҥкүү конкурсугар. Ону тэҥэ биһиэрэ буолбатах этибит. Биһини кытары Буряттар, калмыктар, алтайстар бааллара Россияттан. Аха. Онно бээлэрэ монголлар. Онно монголлар, внутренняя Монголия артыыстара, онно кытайдар артыыстара бааллар этэ. Кырдьык даҕаны улахан тэрээһиҥҥэ мин билэрбинэн 200-тэн тахха коллектив кыттыбыт диэн этин. Аха. Олус элбэхтэр этэ уонна кырдьык туох туспа эттэххэ Бу внутренняя Монголия уонна Кытай үҥкүүһүттэрэ мин холобура үҥкүүһүт буолбатах көрөөччүттэн олус атын этибит холобура. Биһиги холобура алтайдар, калмыктар, Россия үҥкүүһүттэрэ олох чахчы атын этибит. Биһи маннык туттардарынан, хапталларынан, үҥкүү бу музыкатынан олус атын этибит. Олох чаҥха атыннык көстөр этибит. Отон холоро бу эһэ туу дьабардыгыт үҥкүү дуу бу манна туора маннык хомус туу хадаа диннер туох көстүүтүн дьүһүйдүгүт? Аха, бастатан туран биһиги икки номер дьабарбыппыт дии. Бес нетелях тоҕорбут постановочный үҥкүү специальный конкурска диэн. Тохтекай. Сахабыт сирин баайын дуолуун кыылын кыылын сүүрүн барытын көрдөрөр уонна иккис иккис сольный үҥкүү дуэт. Семен Кузьмин уонна Валентина Аммосова иккиэн дуэттаабыттара Севернай үҥкүүнү. Ону тэҥэ биһиэхэ бу аан бастаан сүдүк көмө оҥорбут биһи театрбытыгар, оркестрбытыгар Кыл Саха ансамбл диэн баар. Кинилэр буола биһиэхэ доҕуһуоллаан, музыкабытын айан, бу үҥкүүгэ анаан доҕуһуоллаан били записьтаан илдьибиппит. Уонна мин ол үрдүтүгэр хомустаабытым, тиийэммин уонна ыллаабытым. Ону бу биһиги номинацияны хаамай улахан, хаамай ураты номинацияны ылбыппыт за музыкальности номинацияны ылбыппыт. Атыттар ким да ылбатаҕа, биһи хара иһэрэ ылбыппыт. Тоҕо диэтэххэ, биһи музыкабыт атын этэ, уонна биһи бу тыыннаах доҕуһуолунан оонньообуппутун иһин биһиэхэ бэйэтэ монгол аатырбыт композитора Наран Баатыр диэн кэлэн биһигини бэйэтэ илэ эҕэрдэлээн, илии тутуһан, дьэ маладьыастар хака иһэрэ олох олус үчүгэйдик көрдөрдүгүт бэйэҕит республикаҕытын диэбиттэр. Наһаа үчүгэй. Ото кытыти дьүүллүүр сүбэ туһунан кэпсээтэххэ кимнээх дьүүллээтилэр? Дьүүллүүр сүбэ хас сүүрбэччэ киһи бар дии. Сүүрбэччэ киһи бар этэ. олорор. Но Монголия театрбыт туга Нарын Баатырдын киһи баара. Аха, уонна туох внутренняя Монголия артыыстара, ол аата прима балет туохтара маннык биллэр көстөр аха көстөр артыыстара бааллар этэ уонна буряттар композитордара бааллар этэ бурят бэйэтин Байкал ансамбл аатырбыт ансамбл директора халайааччыта баар этэ чэ уопсайынан ынырык элбэх киһи этэ Отой инникитин кытта кытта бу маннык фестиваллэргэ, күрэхтэргэ? Эрдэ Москва кытаажытым. Так за граница бастакы баран кэллим. Бастакы. Василина? Мин кыттыбытым. Только бу үҥкүү киэнин хаҥа көрдөҕүм дии. Үҥкүү фестивалыгар бараммын олох билбэппин олох хас биирдии килиэккэм хас биирдии олох хараҕым дьүһүнүм моһуонум барыта уларыйан кэлбитим олох мин атын харахпынан көрөн кэллим тоҕо диэтэххэ киһи маннык бу үҥкүүһүтү көрөн олорон кини хайдах бу илиитин тыҥыраҕыгар диэри тиийэ маннык эргийэн аҕалан сирэйин хараҕынан көрдөрөр үҥкүүнү мин олох көрөн бараммын олох айахпын аппытым диэххэ сөп чиэһинэ ону чахчы манна кэлэллэрэ дуу биһиги элбэх үҥкүүтэ онно илдьэрбит эбитэ буолла чахчы өссө биһи күүһүрүө этибит дии Өссө сайдыа этибит өссө сайдыа этибит онтон бу конкурс буоллаҕына эһиилгитигэр инники былаана диэн тюрко-монгольский танец диэн оҥороору гыналлар конкурсу ол тэҥҥэ холобура биһиги ол түүр омуктар диэн үчүгдүк холобура биһи техникабытын эмиэ көрөр гына конкурс тэрийэллэр. Оччотугар бу конкурска бу икки сылга биирдэ ыытыллар дии. Онно ыҥырыллыбыт. Ыҥырыллыбыт. Эҕэрдэ. Эһиил холобура быйыл биһиги аҕыйах састаабынан бардахпыт дии. Алта киһи буолан Алта киһи буолан барбыппыт, түөрт үҥкүүһүт, мин хомусчут уонна биһи руководительбыт буолан барбыппыт. Онто икки сылынан эрэлбит улахан, улахан үһүрбэччэ үҥкүүһүтү барарбыт эбитэ буола кырдьык чахчы үчүгэй буолуо этэ. Улахан сыанаҕа сахабыт үҥкүүтүн, сахабыт культуратын тэҥҥэ үллэстэн, көрдөрөн бу маннык биһиги сахалар диэн. Василена, Семен бу сырда кэлэн биһиэхэ ыалдьыттаабыкытыгар махтанабыт. Онно өссө төгүл республика олохтоохторун аатыттан бу улахан кыайыгытынан, ситиигитинэн ис сүрэхпиттэн эҕэрдэлиибит. Онно дьэ бу инники ыытыллар күрэххэ кырдьык даҕаны бу эппитин курдук Саха сирин аатырда турун. Күндү көрөөччүлэр итини этэн туран билигин кылгас тохтобулга барабыт. Бу кэмҥэ чэйдии олорор көрөөччүлэрбитигэр минньигэстик аһааҥ диибит, аһыыр аскыт иҥэмтэлээх уонна тотоойу буоллун. Күндү көрөөччүлэр, билигин өссө төгүл халлаан туругун билсиэххэ. Саха сиринээҕи күнү-дьылы кэтээн көрөр киин иһитиннэрэринэн, бүгүн сарсыарда киин улуустарга 0-3 кыраадыс сылаас этэ, күнүһүн 3-5 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Илин эҥэр 2-4, күнүһүн 5-9 кыраадыс сылаас, соҕуруу улуустарга 1-2 кыраадыс тымныы этэ, күнүһүн 3 кыраадыска тиийэ сылыйыа. Бүлүү бөлөх улуустарыгар 6-1 кыраадыс тымныы, күнүһүн 7-6 кыраадыс сылаас, Өлүөнэ алын тардыытынан бу сарсыарда 0-2 кыраадыс сылаас этэ, күнүһүн 7 кыраадыска тиийэ сылыйыа. Арҕаа улуустарга 2 кыраадыс тымныы, 4 кыраадыс сылаас, күнүһүн 4-9 кыраадыс сылыйыа. Халыма дигэр улуустарыгар 3-4 кыраадыс тымныы, күнүһүн 2-8 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Дьааҥыга 3-1 кыраадыс тымныы, күнүһүн 0-10 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Хотугулуу-арҕаа улуустарга бу сарсыарда 0-1 кыраадыс тымныы этэ, күнүһүн 3-7 кыраадыс сылаас буолара күүтүллэр. Дьокуускай куоракка бу сарсыарда 6 чааска 2 кыраадыс сылаас этэ, салгын баттааһына 705 миллиметргэ тэҥнэспит. Күн устата куораппытыгар хотугулуу арҕааттан сөкүүндэҕэ 2-7, күүһүрэр кэмигэр 7-11 метр түргэннээх тыаллаах буолуо. Салгын температурата Дьокуускай куоракка 5-7 кыраадыс сылаас буолуоҕа. Халлааммыт туруга итинник, онто биһи биэриибит салҕанан барар. Устудьуоннар үөрэх кэнниттэн дьэ тугунан дьарыктаналларый? Билиҥҥи кэм устудьуона көрү күүлэйи батыспат, кини дьэ саҥаттан саҥа саҕахтары арыйар. Бу туһунан сиһилии Карина Семенова кэпсиир. Устудьуон аймакка саамай күүтүүлээх кэм үүннэ университет аанын тэлэйэ аста. Эргиччи сайдыылаах буола ситэргэ аҥаардас үөрэҕинэн муҥурданыы кыра, эбии дьарыктаах буолуу киһиэхэ сүрүн хаачыстыбалары иитиэхтиир. Саамай сүрүн организациялар диэн бастан туран строй отрядтар, штаб Сулуфукина бар, иккиһинэн бу студенческий совет общежитий, ДНД университет, Студенческое информационное агентство НИФУ International диэн омук оҕолоругар анаан уна да элбэхтэр. Студеннарга саҥа киирээри сылдьар оскуола оҕолоругар кэлин Хотугу Илиҥ университет федеральный университекка киирин, общественнай олоҕунан дьарыктанын, бэҕэт сайдыаххыт, бэҕэтигэр олоххут устун көмө буолуоҕа. Уопсайа Хотугулуу-Илиҥҥи федеральнай университет үрдүнэн 6 тыһыынчаттан тахса устудьуон бэйэтэ сүрэҕэ сытар дьарыгынан үлүһүйэр. Устудьуоннар координационнай сэбиэттэрин иһинэн уопсайа 24 араас хайысхалаах түмсүүлэр үлэлииллэр. Культурно-массовый сектор диэн баар, кини улаана иҥин аас мероприятие КФМ патилары, эти общагаҕа бэйэлэрэ кириэһэ дьон эмиэ мероприятиялары оҥороллор. Холобура, спортивный сектор диэн баар, кини эмиэ иҥин араас күрэхтэри тэрийэллэр, общага оҕолоругар анаан уонна особтар диэн бааллар, били бэрээдэги кэспэтин эмиэ оҕолору кэриэһэ дьон көрөллөр. Хас нэдиэлэ ахсын активистар болдьоммут бириэмэҕэ көрсөн оҥоһуллубут үлэ түмүгүн отчуоттууллар, саҥа былааннары торумнууллар. Улуу Кыайыы ытык сылын көрсө Отчизна түмсүү бэрэссэдээтэлэ кэккэ былааннарын сырдатар. Биһи буоллаҕына иккинчи сир баһылга университет уже былаанна. Онно буоллаҕына 75 лекция ыытыахтаахпыт. Араас университет, ну, араас факультеттарга, институттарга. Уонна круглый стол, араас маннык улахан мероприятиялар барыта биһи организатордарбыт буолуо. Онно СКС бу студенческий координационный советы кытта бииргэ Түмсүү сүрүн идеологиятын тарҕатан, үөрэтэр трениннары ыытан, ким домнуллубат, туох домнуллубат диэн санаанан салайтаран устудьуоннарга лекциялары ыытыахтара. Онон үбүлүөйдээх сыл Отчизна түмсүүгэ улахан эппиэтинэстээх сыл. Активист диэн бастатан туран барыга бары көхтөөх, бэйэтэ тус санаалаах, салайар сатабыллаах, киэҥ көрүүлээх холобур буолар киһи. Дэлэҕэ Хотугулуу-Илиҥҥи федеральный университет актыбыыһа барытыгар бастыҥ диэхтэрэ дуо? Кэтээн көрүү түмүгэр куруук көхтөөх оҕо үөрэҕэр эмиэ ситиһиилээх буолар эбит. Маннык үөрүйэх биллэн туран инники олохторугар көмө, туһа буолуоҕа. Карина Семенова, Илья Шараев, Саҥа күн, Дьокуускай. Күндү көрөөччүлэр, эһиги олус көхтөөххүт, онон эһиэхэ муҥура суох махтанабын. Эһигиттэн наһаа элбэх илдьит, эҕэрдэ бөҕөтө киирэр. Онтон төһө бириэмэ баарынан билигин аҕыйаҕы ааҕан иһитиннэриэм. Бииргэ үөрэммит дьүөгэбитин, улахан дьиэ кэргэн далбар хотунун, Мукучу олохтооҕун Валентина Александровнаны өрөгөйдөөх үбүлүөйгүнэн эҕэрдэлиибит дииллэр. Иккис нүөмэрдээх педучилище 1983 сыллааҕы выпускниктара. Күндү сиэммитин Күндү сиэммитин Николай Николаевич Турантаевы бүгүҥҥү төрөөбүт күҥҥүнэн эҕэрдэлиибит, доруобай дьоллоох оҕо сааһы барыта этэҥҥэ буоллун диэн ыыталлар. Өссө биир ааҕын, аха. Дорооболорун гея тоҕо көстүбэт буолла, саҥа күн биэриини көрдөҕүм аайы хуох диэбиттэр. Гея оттон били сотору кэминэн тахсыаҕа, кини уоппускаҕа сынньана сылдьар, ону сотору тэһээриҥ. Табиһи биэриибит салҕанан барар бу хүрбэхсис сүрбэ тохсус күннэригэр де үгэскэ кубулуйбут тыа хаһаайыстыбатын быыстапка дьаарбарката ыытыллар. Бу туһунан биһиэхэ сиһилии ирэ-хоро кэпсии кэллэ. Тыа хаһаайыстыбатын министрин солбуйааччы Василий Владимирович Афанасьев үтүөр садана. Үтүөр садана. Дьэ бу быыстапка быйыл хаһыс төгүлүн ыытылларый уонна иники быыстапкалартан туох атыннаах буолуой? Быйыл сүрбэ иккис дьаарбаҥка буолар. Атын быыстапкалартан тон уратыта диэн улахан оһох диэххэ наада. Сыллата биһиэхэ наар биир мероприятиелар буоллар. Тон программабытынан көрдөхпүтүнэ биһиэхэ хүлбэ аҕыс чыһылаҕа атыыбыт саҕаланар, аһыллыыта буолар, кэдьэбит кэнэ. Онтон төрт чаастан ат сүүрүүтэ саҕаланар, Ягысха ипподромугар. Оннуттан быйыл обычно бу тыа хаһаайыстыба министрин сүрүүтэ уопсайынан скаковой сезон хабыллыыта буолар. Онон миһан адахтына дьон манна үчүгдүк кыттыа диэхинибин. Онуттан сүүрүүлэргэ сүрүн бирииһэ бу Сокол диэн вездеход ойнонор. Онон миһан адахтына кэлиэ диэбин. Быйыл оттон биир уратытын этиэхпин наада убайбыт Тарбахов Иннокентий Иннокентьевич юбилейа буолар, 75 сааһын туолар. Онно бу сүүрбэҕис чыһылаҕа театр оперы балета кини алта чаастан бэйэтин бу төрөөбүт күннээх юбилейдаах мероприятиятын ыытар. Манна оттон биһи табаары оҥорон таһарааччыларбыт хас биирдии тэрилтэ бэйэлэрин хаамый үчүгэй продукцияларын дегустация бириэхтээхтэр. Онно оттон бу кэлбит ыалдьыттары биһиги күндүлүөхтээхпит диэн. Онуттан сыллата биһиги ыытар конкурстарбыт, номинацияларбыт элбээн иһэллэр. Билигин төрдүнчү номинация буолла. Бу самай үчүгэй, высококачественный ас оҥорон таһаарар тэрилтэлэргэ диэн күрэхпит. Былырыын саҥа холобура биһиэхэ киирбитэ сымыыт оҥорооччуларга күрэх. Быйыл буоларын хаҥа киириэҕэ биһиэхэ мүөт оҥорооччуларга уонна тигээйи иитээччилэртэн продукцияларыгар номинация диэн киллэрдибит. Онон сыалнай номинация элбээн иһэр. Билигин буоларын Саха сиригэр биһиги оҥорор продукциябыт сыллата элбээн иһэр. Ол иһин буоларын бу мероприятиебыт сыл түмүктүүр уонна конкурснай хамыһыйаҕа үлэлииригэр сыл аайы ыарахан буолан иһэр. Онтон кыайбыттар сыллата биһиэхэ медаль ылаллар. Кыһыл көмүс, үрүҥ көмүс уонна бронзовай медаль. Бу медалеттан кыайбыт тэрилтэлэр продукцияларыгар таһыгар били Москваҕа эн кыттыбыт туохтар курдук эмиэ таһаарар буолан эрэллэр. Онтон мероприятие устаатыба биһиэнэ сыллата улаатан иһэр диэххэ. Ханна буоларый? Комсомольскай. Комсомольскай площадка буолар. Бу балаҕан ыйын хүрбэҕэ 29 күннэригэр Бүгүн күҥҥэ 114 заявка киирдэ тэрилтэлэртэн уонна сүбэ биир улуус кыттар. Хан хаһаайыстыбалар кыттыахтара биллэр-көстөр. Вот улахан хаһаайыстыбалар бу оҥорон таһарааччы хаһаайыстыбалар почти бары кытталлар. Маннаттан Дьокуускай куораттан бу бар тэрилтэлэрбит Якутская птицефабрика диэн, Якутский хлебокомбинат диэн, Туймаада Гроснаб диэн, Мясной двор диэн Эти оҥорооччулар, үүт оҥорооччулар бары кытталар. Оннуттан улуустартан бу бас-көс биһиги билэр тэрилтэлэрбит Чурапчы да СХПК буоллун, Амма да сыырын оҥорор Амма тэрилтэтэ буоллун, кладовая Алекминский сыр да буоллун, Намтан эрэллэр, Хаҥаластан переработчиктар Хаҥаласас, Бөртө, Самартай, Бүлүү бөлөхтөртөн бары кэлэн кытталлар. Билин заявкаларбытын биһи хомуйдубут, оннуттан республика оҥорон таһаарар тэрилтэлэр практически бары кэлэннэр бэйэлэрин продукцияларын посредник оһох, тугу оһох бу дьоҥҥо атыыга таһаарыахтаахтар. Точчотугар сыаната арый удамыр хаҕыс буолур. Оттон дьон именно биһиэхэ бу ити вопроһу туруорсар маҕаһыыҥҥа через били биир торговый надбавка биллэр. Онон бу оҥорон таһарааччы бэйэтин хаһыатынан кэлэн атыылыырга диэн биһиэни күһүлээн биһиги бу сентябрь ыйга ити тыа хаһаайыстыба министерствотын иннигэр автостоянкаҕа, площадкаҕа өрөбүл аайы суббота аайы ярмарка тэрийэбит. Оттон төрдүс ярмаркабыт ааста бу бу неделяҕа бүтэһик ярмаркабыт. Оннуттан этиэххэ наада манна бастакы ярмаркабытыгар биһиэхэ 570 тыһыынча суммаҕа атлаабыт буолуохтарына иккис ярмаркабытыгар уже миллион 200 этэ. Үһүс ярмаркабытыгар 2 миллион 700 этэ. Бу төрдүс ярмаркабыт информациятын бүгүн билиэхпит уонна түмэһэн адахпына суббота кэлэммин дьону көрдөхпүнэ лаппа элбэх этэ. Ол аата түмэһэн адахпына бу 2 миллион этти үһү да куоһарбыт буолуохтарын сөп диэн. Наһаа үчүгэй. Ата дьэ ат сүдүтүгэр кириэхэ манна хас ат кыттаара дьэрэ билигин? Манаттан биһиэхэ алта сүүрүү буолуохтаах. Бу алта сүүрүүттэн эмиэ стандартный дистанцияларга диэххэ наада. Маннаттан эмиэ саха аттарыттан саҕаттар хүрөхтэрэ, сенчэдэ хүрөхтэрэ, оннуттан бу ыраас бородалаах улахан сүрүгэ дьэ ааттаах уоллаах быйыл Ил Дархан бирииһигэр киирсибит, лээгигэ киирсибит аттар бары сезон табыллыытыгар дьэ бу сүрүн бирииһин былдьаһаннар дьэ киирсии буолуоҕа диэн. Оннуттан өссө манна бу туох ат сүүрүүтүгэр биһиэхэ улахан концерт буолуохтаах уонна лотерея буолуохтаах. Онон биһиги дьону барытын ыҥырабыт. Кэлэҥҥит бу ат сүүрүүтүгэр сүүрүү ат сүүрүүтүн сабыллыытын сезонун хабыҥ диэммит. Онно көхтөөхтүк кыттан бу квадроциклларгытыгар конкурска кыттыҥ диэн. Өссө биир уратына эппэтэхпин бу дьаарбаҥкаҕа биһиэхэ выходнойга минсельхоз сатыыр буолбукка хас биирдии киһи 500 кубайга элбэҕи ыллаҕына киниэхэ лотерейный билет берэллэр Сахаагропродукт диэн тэрилтэ. Бу Сахаагропродукт 28-го үс чаастан Комсомольская площадка ойнотор. Главный приһин ойнотор. Главный приһин бары сибиттэрэ болу убаһа диэн. Онуттан ким дьоллоох, ким бааттаах бу билбаҕас чыһыла кэлэн тубрискитин сүйэргитер онно ылан дьабарагытер. Василий Владимирович бу түһассада кэлэн ылдьыттаабыккар туһалаах этииннэрин иһин махтанабыт. Ситиһини баҕарабыт, онтон күндү көрөөччүлэр, манан биһиги бириибитин түмүктүүбүт, этэҥҥэ сылдьын көрсүөххэ диэри. Эрэлим кынната, остума умайыр куттата, астыма абылаҥардаҕа, уоҥума минэйим байҕала. Билэҕин олох, киһиэхэ биирдэ эрэ бэриллэр, сэрэйэҕин доҕор, Олороҕун аттыыбар, сүрэҕин сухтурун, туохтан кини долгуйарын, ахтыбыт хараҕын билэрэ. Өссө биир түгэни бэлэхтэ, өссө биирдэ миигин кэрэхсэ, өссө биир түгэни бэлэхтэ, өссө биирдэ миигин кэрэхсэ. Эн эрэ эрэлим кынната, устума умайар куттата, астыма абылаҥардаҕа, уолума минэйим байҕала. Кыбыстыма, бэйэҕин тутун олорума, куттаныма. Илиибин ылына ыттыма, эй, ыттыма, эй. Ыттыма, ыттыма, ха, ыттыма, эй. Ыттыма. Аспатах тылган куярыгар көтүөххэ, кэҥ халланары ярар тыгар сүтүөххэ. Куяртан ким да булбат.